Haino hai tini jotono ani khapangni hamjakma tei chibai haino hai yapharo. Chwng thangnaio chwng khlailaikha Mohajon Kusu, chwng salnwi khlailaikha, tini hinkhe saltham, paithak chwng tini no pailaiyano obono. Obono saimanani hinkhe norok thangnaini video khlaijak rokno norok kaham khe naimani yagulono oro o naidi hinwi ang norokno koinai. Tamni hinkhe kwchar majaro at kaisa norok habwi thangkhai kaham khe saimaya rok wngwi thangwi mano. Aboni bagwi ang norokno koinai. Norok o kothoma bwsa no saimanani yakhe ba teibo srai srai wngnani hinkhe norok o Toksa Hakaya kothoma bwsa bijap Doctor Atul Debbarma bai swijak, norok obono paidi. Hachukni Khorang Publisher, Krishnanagar, Agartala, manthogano kahai ma tongo. Tini chwng paithak wnglainai, Mohajon Kusu kothoma bwsao chwng nugwi mankha, husungni langmao Satish Sarkar dudo twi sakoljagwi sijakya wngma hai khlaiwi khano twrwk twrwk swlak sawi bini nukhungni joto pojano bo twrwk twrwk khai yachaknani, yakhaba a sepno bo mankha. Tei abo hai kheno husungni nukhung twrwk twrwk ba drun kwrwi ni bara jaga thaipung thaichuk bagan rok tongo hwn phano twrwk twrwk bigra phaisingo yapri sejagwi phai tongmani chwng o kothoma bwsao chwng nugwi mano. Aboni bagwi kothoma bwsani bisingtwi swinaini uansukmung tei hoda dophani gwrwng abo bai belai kheno halok soklaimung tei gwdallaimung tongo. Kubuino chini hoda dopha obo hai kothoma tongo. Chwng oro nugo, muchungpha jephuru bo kwthang yakhaba yachakmani ulo je khlaina muchungmani khlaikha. Mungsa phano boni khlaiya kwrwikha. Abo bagwino mungsa je boni sak baithang bini thangsungo khlaina muchungma swk jora bo bebakno khlaikha. Chana muchungma swk jora bo chakha. Nwngna muchungma swk jora bo nwbo nwngkha. Jeswk chana nwngna bini thangsungo mansak jora tei bo chakha nwngkha. Kamio salaio je chibukni bis simi nwngna tongsio. Chibukni bis simino nwngna tongsina ba tongsio. Chana manwi hinkhe abo bo chawi naikhamun hwnwino o kothoma bwsao chwng swijak mano. Tiyari twi sarphuru, norok jotono tiyari saimano, twi kwchajak kuthuk. Tiyari twi sarphuru twi ran phuphu wngwi ani phikung nukjakphuru se a rok saimano je borokni tongthaini twi ran thangkha. Aphuru a rok yokna bagwi kudilaio, yoknani bagwi kudilaio. Baksa ba jabra bobra bisingo habo, baksa ba harbok bisingo habo, huijago. Muchungpha jephuru bo kha sika, bini tongthaini ha simi se tongrwk sio bini yaphao. Jephuru muchungpha chuak nwngmani srao, aphuru bini tongthaini ha simi se tongrwk sio. Tiyari o twi sarphano a tiyari bisingo tongnai a rok, borokni thangsungo borok uansukya o twi ranwi thangano hwnwi. Jephuru o twi ranwi ani phikung nukjakphuru se borok, o chini ba twi se ranwi thangkha, twi se pai tongkha. Husung bo abo haino wngkha. Chabaiya, nwngbaiya, khlaina muchungsak khlaikha, nwngna muchungsak nwngkha. Bini tongthok alaida bini mansa jotono bo tongkha. Phiya ba oro sana naimani khai, twi tiyari ranwi a rok, a ran thangphuru saima hai tini husung bo Jephuru bo khasio eba chuakni srao, aphuru bini tongthaini ha simi se yaphao tongrwksio hwnwi sao. Tai bebak abo chuak bai baksa kochogwi thangbaikha. Bini nwi si lai thangkha. Bini langmani sal wa kusung tham laiwi tei kusungsa se tongsio. Sajra jorani satung tungmani holitwi bini sakni phanbo holikha. Sal chwngma hoki twino bini mwkhang chwngmabo holikha. Langa kwcham logro jogro wngtwino bini sakbo logro jogro wngkha. Deranani twrwk twrwk sak hamya wngnani podrepot wngnani chengkha. Taise chuak nwngmani, chuak phegwi mang tongnairokni tongmungno chwng siya wngya, aro bo sio. Bera kwcham nugwi punrok swndarjak thokjak baimani. Musungphani nukhungno jotono swndarjak thokjak baikha. Khum babraio piya larirok berengya wngtwino tabuk musungphano berengnai kwrwikha. Bo jephru o chabaiya nwngbaiya tongthok chathokai tongo, bini nogo borok se kaikya, chuakni panda se kaikya. Kuani twi se rani manba, musungpha nokni chuak rani maya hwnwi bini logisongno barwi bo chirikhogwi sao. Musuk kwthwio sikurrok kuthum laiwi chakha khai nokha saka birwi se bohok kesep jogo. Bini aro khai bini a palrok, bini a logisongrok, bini nogono bagurma se bagrum mwsalai bohok kesep arono tonglai chalai. Aswk tongthok chathok khe tongkha husung. Hwnkhe bera kwchamrokno punrok sak swndar thokjakma hai musungphano jotono swndar thokjak baikha. Phiyaba oro sao piya larirok babrai ba khum babraio tei berengya wngtwino tabuk jephru o husung bini langmani sal paiwi twrwk twrwk kosokno bwkhak thango, yaphao tongthai ha simi tongsio. Aphuru tei bono kebo bereng phainai kwrwikha. Agi bono mohajon hinwi lama kwlai khulumnairok tabuk bono nukkhai lama khonwi thango. Uansuk naidi. Mohajon musungpha tongmani tabuk mwnwi kothok musungpha se wngwi thangsio. Swkango thampui kaslenai ri chummani, tabuk sago thampui porong parang. Bwswk swlaijagwi thangkha. Mayung kwthwini buwa tansui nai paikhe, tai lepsa puisani morok kwrwi wngtwi musungphani morok kwrwikha. Saimamle na? Mayung ni buwa hwnkhe belai kheno morok. Boni bwsak kotorma hwnwi hinphano boni buwa kwrwi hwnkhe khe a mayungni mungsa morok kwrwi. Bo haino husung jephru o bini thani o chabaiya nwngbaiya rang ri kwbang alaida bango, aphuru bini thani o borokni biyal kwrwi, pandani biyal kwrwi. Jephru tini thampui kaslenai ri sago thampui se bai maya, a mohajon kusu eba husungni thampui porong parang. Ekdom abo uansuknai se bo bahai wngkha na. Hwnkhe musungpha tabuk, naidi, bo to bini langmao khlaina muchungma khlaikha, chana muchungma chakha, nwngna muchungma nwngkha, bui bororok salaio, chibukni bis simino chaui nwngna tongsina hinwi sable. Hwnkhe a musungpha jephuru bo chuakni srao bini wa kusung, wano tongmano kusung bwrwi khe bangkhai, wa kusung tham thangwi tei kusung se bini langma tongsio. Hwnkhe a jorao bo tabuk kha sijak. Taise lokra jokra wngjak bwsakrok, bekreng bwsak sakrok khna, bemar wngkhna, podre pod wngkhna. Ang bagwino musungpha tabuk manphuru ba wa tanwi phalo. son rawi phalo, bui bai gwdalwi buphang rawi phalo. Haya khe ba yang uyang je mantwi buini kheto o mai boro, mai tango, mai rao. Mungsa maya phuru khe riksa so, bui hati thangnai rokno twlango. Hai khe mai sal barya samung ma tangwi muchungpha salsa hamya kwlaikha. Bo salsa hamya kwlaikha. Bebak mwtai atai chakha. Borok bosong rok to jesa phano khe puila mwtai atai no. Tamo hinba doctor rok bai hakchal kwrwnglaimung aswk kwrwi chini borok bosong. Ochai no joto hwnwi uansuklai tonglaio chwng. Swkang jora kolok ni se. Tabuk se kisa misa obo hai sak naijaknani rok chwng kwrwnglaio hwnwi hinphano. Bebak mwtai ataino chagwi naikha bini lumano twiwi. Buini kamini ochaibo tubui nai rwkha. Hai phano se hamnani mung se naliya. Ulo kamini borok rok bai sajagwi doctor no bo borok phunugwi laikha. Phunugwi kha bini nokni borok rok. Thumwi rogwi je rang tongma bai doctor ni fees rwi mankha. Ulo bithi swi rwmani paina hin naiba rang 2 ra, 2 ra, 2 ra, 200 taka wngkha na. Rang 2 ra nangnai hwnwi sajago. Sago khoksa phano se rang kwrwi yang le. Rang se kwrwi yaphango. Doctor ni fees khe kuno mote rwi mankha. Hwnkhe doctor bai o bithi paisadi do hwnwi slip je rwi rwjakmani abono khe bo tei painani 200 taka rang kari manani a phan tei kwrwikha bini thani o. Aboni bagwi mwkhang bomwi hwnkhe kengaiwi nogo kiphilwi tongmani. Sotish bai dadak didak lamao malai rwkha. Sotish bai dadak didak khaiwi lamao malai rwkha. Sorop sata. Sotish no nugwi bini lama kasuwi saka, "Sotish babu, Sotish babu, ano rang 2 ra solok rwgradi. Sotish babu, ano rang 2 ra solok rwgradi." Uansuk naigradi. Je Sotish bini yakungni hadlwi kwpalo phnangwi yakungni hadlwi ma tangkhe ani achaima kubui soi salango. Nokni seba ma khaikhe kai mwtai kwthang no bokma swk. Nokni yakung ma tangkhe mwtai kwthang ma tangma swk. Hai podre pod bini amswk khe borom rwui dudu twi habjak khe swlanai a Sotish tini Sotish babu wngwi thangkha. Sotish mwkhang kung sisi khe lama katiwi thangna naimani. Muchungpha bini yak romwi saphirkha, "Kisa dodro wngwi tongkha, chengraya. Ang kisa dodro wngwi tongkha, chengraya," hwnwi bono bujugwi rwnani bagwi husung chaitokha. Hwnkhe, "Boroni rang tongna hino?" hwnwi Sotish biskara khe saka. "Haino rang rok waisa ongkhor thangkha hinkhe kiphilwi phaiya bwle. Haino rang rok yaphani waisa nongkhorwi thangkha khai, klaisa khe pharsa kiphilwi phaiya." Nini bobo hai. Haiya Sotish, Muchungpha saphirkha, "Ang kubuino kiphilwi rwano a rang." "Ang bahai khe puitu khlai manai?" Sotish Sarkar mwnwima biskara khai saka. "Ang bahai khe puitu khlai manai?" hwnwi biskara khai se sai tongkho. "Ang lumani bari wngwi tongkha," Muchungpha saka. Kwlwiprajak khai Sotish ni yak kwrak khe romwi abono doctor swi rimani bithi pai chana bagwi se hati barsa lummani mungsa samung phano khwlai maya wngwi tongkha. Hamwi paiwi samung tangkhe puilano nini rangno suwi rwano hwnwi. Aphuru bono poitu thangnani bagwi husung eba muchungni bupha Sotish Sarkarno lama malai samani. Sotish puitu thangya nasikmung khe mokol mukching bai nasikha. Muchungpha saphirkha, "Nwng bai aswk bisi tongwi phaimani, aswk bo de poitu thangya?" Tamo sa tabuk? "Rang puisa o khai ang ani ma phano phano se poitu thangya. Rang puisa o khe ang ani ma phano phano se poitu thangya," Sotish khorang swrai sai khe bono bujri rwkha. "Nwng sabo ma kok ta? Rang puisa o ang ani ma babano se poitu thangya, nwng sabo?" Swrai se bono bujri rwkha. Ani bwsarokni khorok romwi ang swmai tango. Muchungpha khorang kwlwibrajak khai saka, "Tomung nini rang riya khe angsarokni bokhorok se ma chathu. Tomungno nini rangno ang sui rwi maya hwnkhe ani bwsarokni bokhorok se ang ma chathun." Tei bobo hai khe poito thang rwsinai bono. Sotish no poito charwi maya Muchungpha lok lok khe Sotish ni mwkhang naisik tongkha. Masing siyari kwlaiwi ri sibubuk wngtwi Muchungphani mokol sibubuk. Langma kutung hoku hai ongkhorwi tongo. Muchungphani yakni sir kokma Sotish saiman tongo. Samung kaisao ang nono rang rwi mano. Sotish sao. Bathak, tamni bono Sotish a kok saka ta. Tamo Muchungpha bono swngkha. Ani kaniknwi hajwk tongmani mai borwi ma rwnai. Ani kaniknwi hajwk tongmani abono mai borwi ma rwnai hwnwi bono saka. Bo kheto nini nok bwskangni Sotish saklaikha. Nini nok bwskangni kheto nwng ano mai borwi ma rwnai hwnma kok ta. A kheto ang bor maya Muchungpha saka. Tai nini jesa samung phano khlaiya nwng, phiya ani kheto le ongkhorwi ang samung tangya, nwng a kok kaham kheno saui mano. Chwngbo sai mankha. Bini kheto o bo nongkhorwi samung tangya, jesa samung phano bo tangwi tongwi mano. Tamni bagwi oro saka, Muchungpha kha khamjago. Bini kheto o bono samung tangwi ma chanai. Bini kheto o bono samung tangwi ma chanai, aboni bagwi bo khub kha khamjago. Abono bo thopsa phano gosiwi nai maya. Buiya buini kheto samung tangmano phiya bini kheto tang maya. Sakni khetono sak baithang muni wngwi chanani bini thani sakni bahan rakhagwi phalwi chama swk ma tongjago. Kubuino, kubuino ta sakni bahan rakhagwi phalwi chama swkno ma tongjaknai. Bupha Mohajon eba Huchungni bupha bwswk kosto khe warai awarni ha hajiwi kwlangkha. Boya bui bai Mohajon hwnwi bumung ringjakha, borom khlaijakha, bolaijakha. Tini a jagarok bebak kochogwi thangbaikha Sotish Sarkarni yaphao. Hakhe tamono nugwi ang poito khlai manwi Sotish bono sabirkha ta. Ani mwkhangno naisigwi, ani mwkhangno naisigwi, ani mwkhangno naisigwi. Muchungpha khorang kwchai khe saka, ani bosongno naharwi. Chini mwkhang, chini bosongo mukchak wngkha khe belai kha kwlai, tong kosom, kha kosom, koinene. Ang abo bagwino chwng tini o tabuk je tongwi tonglaimani chwng o jaga sokpaikha hwnwi ang uansuk. Hwnkhe ani sak kothoma khwnai nwng ano rang nwi rabo da lakai rwi maya hwnwi bo Sotishno saka. Kok bai athukri khagwi chukya Muchungpha Sotish tokha wanjwini khorang hai khe saka. Nini a tongthai jagano phano rent rwdi khe. O ma, nini a tongthai jagano phano rent rwdi khe se hinwi sao Sotish Sarkar ta. Hwnkhe bwswk abo, tamo barkha. Bwswk amo uanama jaga thang sogwi kha abo chwng kothoma bwsa porimani bisingtwino chwng kaham khe kothomani chwng bisingni bokhol rokno chwng sai mano. Hwnkhe Muchungpha achomsa thamchi tungjak kha, lummani haino se mokol kwchak, teibo mokol kwchak khe naisik kha. Tabukno mokol twi tamo hwnai bono horjlai ongkhorwi phaino hwnma swk. Sotishni mwkhango khuktwi sarwi bo saka, "Nwng hai seleng jat ang i hao nukya kho. Lago bual hai bohok nini. Aswk khe to ha monok pai phano se ok pungya kho nini ok. Tongthai thwi banta hwnwi narwkmani khulasa jagano phano se nwng mokol thaijak kho. Nini thani rang nanano karile khuktwi sar phano se ereng kwlaijago," hwnwi waisa mwkhang khuktwi sarwi rwkha Sotish Sarkar. Haino se yango lummani bwsak kwlaijak, khwchwi kwlaijak, mokol chaksajak. Muchungpha yapri kwlaijak khlai dodro nok phasing lamrwi thangpaikha. Muchungphani hamya teibo bari rwrwk wngo. Bihik muchungpha, bihik muchungma, bihik muchungma uanajagwi chap chap. Nogo mwtwi manwi kwrwikha, jeno phalwi rang nwi ra manano. Mungsa phano kwrwikha nogo, a manwino phalwi phano rang nwi ra no karinani, doctor swi rimani a slip ni bithi no paichanani bagwi kunu mungsa phano nukhungo kwrwikha. Aswk khai bebak no paibaikha. Noksa nogarini borok rokbo tai khoksa lepsa lakai rwna nailailiya. Lakai bangmani khorokni khwnaini slai bang khwna. Mahajon kusuni husungni lakai bangmani khorokni khwnaini slai bang khwna. Nini mukchak, nini borok rok ba takhuk bukhuk rok ba noksa nogarini borok ba laikha, chuba laikha, mama sok jora twi bwswk awk laikha. Hai hwnphano le bwswk le rwi manai ba. Aboni bagwi twrwk twrwk tamo hwnai uslu baikha. Hwnkhe yango bo kunu khai phano nogo bo manwi kwrwikha, phalwi phano rang nwi ra swk da kari mano, abo hai mungsa phano kwrwikha. Aboni bagwi chap chap yang bihik bo tamo khlainai, muchungma lama nuhurya wngwi Sotish ni nogo thangwi koikha. Khangrai hakoro habwi raktwi kwrak tini Sotish. Swkango bwsani yakung rommani Sotish. Tini muchungma Sotish ni yakung ma romkha. Bwsani langmani bagwi rang nwi rani bagwi. Bwsani langmani bagwi rang nwi rani bagwi. Swkango hwnkha khe Sotish se bwsani yakung romwi koiwi ma tongo. Tini bwsaini bagwi muchungma Sotish ni yakungno ma romkha rang nwi rani bagwi. Doctor rwi rwmani a bithino paichanani bagwi. Hajor khlaijak mai borna diba hwnwi Sotish aphuru sata. Sotish bua kolok kolok wahaino wakhokong phunugwi swngo. Borano hwnwi muchungma saka. A rang bai, mane abo hai kheno rang nwi ra rohor rwjakha. A rang bai bithi pai tubuwi bwsaino charwna naiphuru bwsai swngkha muchungmano. Boroni rang mankha sadi. Boroni rang mankha sadi hwnwi bwsai bihikno swngkha. Bwsai bo saimano kunu hwnwi phano rang phainani kwrwi. Amo boroni rang mankha sadi hwnwi swngkha chana swkang. Jesa jagani phano wngthun nwng bithi chawi hamkheno wngkha bwle, muchungma sakha ta bwsaino. Thonggarni bachai maya muchungpha bihikni yakno bini khorogo berai sakha. Ani khorok romwi sadi, nwng a seleng Sotish ni yakni tubuyana bwle? Ani khorok romwi sadi, nwng a seleng Sotish ni yakni le nwng rang solok tubuyana bwla hwnwi bwsai bihikni khorok gwi samani nainai. Tamo wngnai tabuk tumungno bini arini tubu hwnba bithi sara chano. Watwi mol paitwtwini jora achomsa watwi phasai rwkha, nokha gurumya, nokha philigeno chumui kosom kwraiwi phudulu dulu nokhani hoho watwi phaio. Pherang kokma hai, a kok wngkha belai uanama sincha a situation no. Bini bwsani langmani bagwi Sotish ni yakung romwi hajuk mai boi rwnani hwnwi gosiwi rang nwi ra twi bithi pai twiwi mani. Tabuk bwsai, nwng a Sotish ni arini tubuyana bwla? A seleng Sotish ni yakni. Phiyaba aroni tubu. Tabuk saiman kaisa chano a bithi. Kothoma belai kheno gwdaljak tei uansukmung kuthuk rwjak. Muchungma phat sake bwsai rommano seplewi bini sakni khorogo yak berai saka, "Ani bokhorokni swmai, ani bokhorokni swmai kisa chajade o bithirokno." Muktwi narwk maya, watwi bai baksano muktwi choroi kwlaikha bwsaini khorogo. Muktwi narwk manliya, ani wngkha, ani bokhorokni swmai, nwng o bithung khe chajadi hinwi sama logi logino watwi sekrwi kwlai phaima hai. A watwi bai baksano bihikni mokolni muktwi photok phatak waisa bwsaini khorogo ma kwlaikha. Bwswk kha nangjak wngkhana, bwswk kha, tamni bono dukhu manjak wngkhana, kha sasajak wngkhana. Obo hai jorao khoroksa bwrwi wngwi, khoroksa bihik wngwi, khoroksa bwsani langmano narwknani bagwi yang uyang chapmaya khachikjak jorao. Hwnkhe hati kaisa lai thangkha. 1 week to thani thang paigrakha. Muchung phani hamya, hamna karwi teibo se bario. Kami doctor khwlai tongnai saka, "O bemar no ang tei charwi manliya." Ochai bo saklai no rwkha, "Obo mwtai kotorni khua nangkha, tei khoroksa bono hamrwi manglak, naikhe haspatalo simi twlangna tongsio, haspatalo simi twlangwi nainani tongsio, aro ba hada hamno," abo hai ta. Hwnkhe muchungma khabrum bibrum khai Sotish ni nogo thangwi kabwi rang sanwi jaokha. Kunu khai phano tai bong nukhungo rang phainani kwrwikha. Puila kwthang se tongnani nango. Kwthang tongkhai ulni ul. Jeswk phano wngkha abo haino uansuk phaikhana bihikni thani o. Hwnkhe Sotish narikrani daba bai duma nwngwi tongmani. Daba chwngma bai baksano khorok pilandar kwchwng, waisa khorok pilandar kwchwng, bohok kotorma thom thom musle mui monokjak hai. Thok phuljak sal kogwi tongkha. Omthai tolao longi kanwi mura saka achukjak. Muchungmani kok khwnai Sotish saka, "Ang ba rang rwnani muchungwi tong bwle." Dabani hoku tulung sake nokha saka horwi saphiru, "Nwsai se rang nanani soiya. Ang no rang rwna se muchungwi tongo. Nwsai se rang nanani soiya," hwnwi a kok muchungmano Sotish sakha. Hwnkhe muchungmani khukni kok thaisa peplaiya, murumui ha naikhlai tongkha. Sotish saphiru, "Tabuk to phalnani tei kheto phala saphano kwrwikha. O nokthai simino naisigwi rang rwna naima ta, abo mankhe angbo aswk hakchalni thangwi kheto khwlaina nangya. Chibukbo thwiya twi, lathabo baiya twi." Borokni a tongthai thwi banta. Tongthai ha simino tongrwk sio. Drun kwnwini bara kheto tongma se, boni a nokthai tongthai simino tong sio. A tongthaino naisigwino tabuk norokno ang rang rwna naima ta hwnwi Sotish sao. Ang bo tei aswk hachalo jaga khlaina nanglak, chibukbo thwiya twi, lathabo baiya twi. Thwi thangnai latha, latha bujak chibuk thwi thangnai. Mane husung songni nukhung oroi poroi kwmai thwi thangbai sini nok huk kwrwng thangbai sinai ta. Tumungno obo haino wngkha kai. Wngkha kai, "Do akon bondo phano narwk gra di," muchungma saka. Phalwi do manglak, bondo phano narwk gra di hinwi saka ta. "Ano rang saisa rohor gra di, ulo je wngnani wngano. Bondo khaile rang barani bara rwi maya, 500 taka bara rwi maya." Dabati luwi mutini hoki bwthar twtwi sao, "Phalna khaile rang saisa rohorwi mano." Sotish thani kunu tension kwrwi, nwng twlangna khe bo twlangdi, twlangya khe bo tongdi. Tamo khaiba nwng phalna hwnkhe nono ang rang saisa rohorwi mano, bondok hwnkhe ba nono ang 500 bara bara rwi maya. A kok bini twlangthu twlangyathu kunu bini asa aro kunu kwrwi. Muchungma kok thaisa khaui ma bo tai tamo khainai mungsa pal manjakliya. Hwnkhe ahai kheno bo bini a wngkugui tamo khaikha kok thaisa khaui bo manwi khwnwi tei kisa ri chumtwi hospital o thangna naio. Aroni hoite bo rang twlangwi thangkha phalwi. Hwnkhe muchung phani sago chwrai bwsani bai baksa phano phan kwrwikha. Tongnani bo kok ya. Chwrai bwsani bai baksa phano phan kwrwikha. Muktwi simi thop thop khiklaiwi bihikno swngkha, "Nwng boroni rang manwi ano hospital o twlangna nai? Nwng boroni rang manwi ano hospital o twlangna nai?" Muchungma tok borjak hai mokjak. Tok borjak hai pura mokjak. Thaisa kok saya. Kamini bororok je balnani phainairokno dagikha, dakti khaidi ulo jora swlap glak. Malkhung bo kwrwi, gari gura bo kwrwi. Kami besero wngkhana. Waying bai khe se balwi ma twlangnai hospital o. Bwswk chali tongkhana amo bo. Aboni bagwino tok borjak hai tamo khlainai khlaiya mungsa phano pal mamani kwrwi kha. Kamini balnani hwnwi phainairokno dakti bai ulo jora swlap glak hwnwi bihik muchungma aswkno sao. Muchung pha saka, "Ang tei mungsa jaga phano thangna muchung liya, hamna muchung liya. I ani omthaini thwi kwlaima jaga kwlaiwi thwi mankhe ani khani muchungma paio. O haono sokjagwi thapla chalangkhai ani bwkha kwchango, ani tei mungsa sanya ang," hwnwi bo sao. Sabo bini kokno khwnai tong, wayingo khe balwi haspatalo twlangwi thangkha. Bithini saka birai je rangni phan bangsak bithi charikha, khan rwkha. Saltham hortham ulo haspatalni doctor saka, "Omo oro chukliya, Agulini haspatal kotoro se twlang thanglai sidi." Kami amchaini chikon mikon hospital rogo borok twlangkha, prathomik hospital rogo, sakham nok rogo ta. Doctor saklai rwkha, "Oro tei chukliya, obo Agulini hospital twlang sidi." Twlangwi de mano tini o muchungma rang 2000ni bagwi se hajuk. Rang 1000ni bagwi se tongthai hano phalwi ma rwnai. Hwnkhe muchungmani saka biriphang kotorma bai kwlaijak, biriphang buphang kotorma bai kwlaijak bai baksa ta abo. Abono norwi bachai phainani bini sago phan kwrwi kha. Kamini bororokno twiwi tei waisa tubui kamio kiphilwi phaikha. Watwi mol pai swkangni jora jabra bobra buphang waphang lokbai kwkhrang chawi tongbaikha. Lama walai bolai phin khlaiwi kobolwi tongma jora. Muchung phano balnairok lengjakha. Muchungma ulo khachikro khachikro khai boksa kaisa khebwi rwktharo. Buphang sakolomo waying berai balnairok saka, "Oro swrapsa batha gade lengla laigrana." Balnairok khwkchwi kwran nugwi muchungma bwsaino twi khanrwi rwo. Bihikno yak norwi muchung pha swngkha, "Omo saboni kheto wngkha? Omole anino wngkhana, hoiro bubar barjak, kormolala naithoksuk tongkha." Bwslai buljak hai khe thakso thakso khe saka. Langma chona naiphuru o thakso thakso wngma hai, kok kaham khe chariwi manliya, bwslai buljagwi kok sama hai. Hoiro bubar rok nukha sio kormolala rok khlai kok buljagwi tongkha. Oro boro kheto nugwi tong, muchungma kirijagwi saka, "Chwngba tabuk lama kwcharo se bla." Yak tisai mantwi maya twi khe suri phunukna naio. Sao, "Iko khwrang jiji bwlaini bisingo kormo. Miling malang nugo muchung pha. Totra rang se phaijago." Kok buljagwi saphiro, "Haikhe tamo ano lama kwcharo tubukha, ano ani nogo se twi di. Tamoni ano ba lama kwcharo tubukha, ani nogo se twi di." Abo haikhe kok kwchajagwi sao. Muktwi rwrw kungtwi rwrw wngwi muchungma saka, "O ma, omo ba le se lengkha, lengwi se tongkha bla. O takhukrok himdi, dakti nogo twi di," hwnwi. Tei waisa lengjak, mungo thakso thakso wngjak. Pal manjak ayang waisa, ayang waisa, mane giyan kwrwi wngwi tongma jorao teisa balani bagwi koi phiyokha. Phla phla balwi tei waisa himlaio bolongni lama twi, gari bo kwrwi. Waying bai se balwi. Watwi sekro phuru twi thothop thathap kwlai twi muchungmani muktwi kwlaio. Bihikni muktwi nugwi muchung pha swngo, "Nwng tamo wngwi kap?" Bihikno, "Nwng tamo wngwi kap?" hwnwi swngo. Muchungma kok philya, muktwi teibo se phwrwi phwrwi kwlaijago. Khwkchwi beglu gulu wngo. Khwkchwi beglu gulu wngjagwi swlwkma kajagwi phaio. Teibo kha nangwi kao. I kola ani nok sok phaikha, muchungpha sao. Ano tai ta twlang sidi. Orono kwlangdi, bihikno ringwi saka. Muchungma ano twi kisa khandi, ano borok boro tai twlangwi tong. Orono ani thongor riyan boi rwdi kisa lengla grana. Kok sai tongkha, ubrungjak bo khe buljak kok. Bini kokno tai sab khai tong a jora rogo. Muchungma twi kisa khanwi rwkha, bwsaini khorang mwrwi mwrwi wng rwgo, balnairokno saka, takhukrok kisa doui himdi, nogo sogwi phano langma cho sithu. Balnairok jeswk dowo muchungphani langma bo aswkno dororwk wngo. Ulo tai kisa lama thang kheno muchungphani langma thagwi paikha, thwi thangkha. Muchungma nokha bai ha pekhagwi chirigwi kapkha. Bwsaini bagwi tai tamo khlai sinai bo? Yang yang uyang yang khachigwi bwsaini langmani bagwi bo tai tamo khlai sinai? Kwbangma chaitogwi bo muchungmani slai bara nok thaisuru phalwi bo bwsai nai rwkha. Tini a bwsai langma choi thangkha. Nokha bai ha pekhagwi chirigwi kapkha. Nogo sogwi muchungphani kwthwi mangno kasto khaina bagwi salthang bai hakseno khwlaina thaikra tangkha. Amotwi jora Sotish phai saka, oro muchungphani simalwng khwlai manglak, omo ang pai nakha, ang ba tamo simalwng saka de tongna kwlaino? Omo ang pai nakha, ang ba tamo simalwng saka de tongna kwlaino? Muchungma kabwi saka, bini paithak kaisa muchungmani i haono kasto khlaijaknani. Aswk simi phano khlaina rwja sidi. Muchungma bono koi khe ta. Tamo sabo, kwthwi mangno ba tamo Sotish saka khorang sotonwi, jesa jaga phano sok mano, o twisa rukungo gil lama jaga kwlaijak, aro twlang sogwi di. Gil lama jaga kwlaijak, aro twlang sogwi di. Muchungphani muchungma mungsa phano phanang maliya, kapte kapte muchungma bwsani simalwngono dapsa kwlai lengwi thangkha. O kothoma bwsani kothoma hwnkhe amswk jorano. Kothoma bwsao chwng uansukjaknai tongo. Swikwrwng Doctor Atul Debbarma Kokborok kokrwbaini laibumao, o kokrwbaini besebo bini bumung bo kwchwng kwchwng bai sinijaknai khoroksa. Bini swimung, bini uansukmung tai hoda dopha bai gwdalaijak gwrwng jora thaino rwgwi swijak o kothoma belai khe nangmani tei uansukjaknai. Kothomao khwnathothok wngma haino uansukjaknai bo tongo. Aboni bagwi ang norokno paithago koina naima khai, norok amjokmungo swinani bagwi norok nogono note swnamnani bagwi chaitok di. Jesa question phano phaithun, tumungno nini chaitokmani tongkha hwnkha khe nwng kaham khe swi mannai.